Let me sleep. Huh? Sleepy. Hello, hello, hello. Okay, guys. First time outing. Ka sun lou to. Ha? Ka sun lou ve. He ka hon tin na. Ka hon tin cha na chu. Eiho rin na chu. Tu la pum pha lou pia. Tu la pum pha hi. Anan ki boi. I try tong na jo le. Ka kicha ke bang. Za ta minute. 1 minute na. Ri, ansa chu. Ana tha play ke na. Live na lai ham? Live lo. Video ka han. I vet le khun nup kai a. Nup kai a. Ama bol sa re to kha ve be. Ta hoi chi phat le, i vet a le khun na. Nup kai mai a cha. A chi dan khun nup kai a. Hi. Hello, welcome back, guys. Tuni nikho pha amasapen in Pathen in eimusah jiuvin. Pathen loupina kahin pe. Tuna ka koma i sopi pau ding pa hi, amin jong jong het nom diu hin na. Amin hi ga sei katin. I sopi pau hi na, ama hi eiho channel a dinga jong video a kahin dosah masat pen ahin. Nangho jong namu kha lou diu, ken jong kamu kha lou hin. Keini jong tuni kakimu masat. Nangho jousen jong tuni video a namu masat nahi jin. Masan channel uva jong ilim uve ong. Tuni ama hi, amin hi ken hin sei leng nal jap lou ding hin. Ama um geh go a na, nati diu hin. A chu ama kan seisah ding. Amin hi ahin, akhumin ahin. Adang dang ho na. Tu le tua hi ipi abol am ti ho chu. Ahilou le kei toh hin na. Na sopi pau, Pau Boi toh hin iti kakhet ham ti ho jong. Aman ahin sei ding ahi bon a, phat nang hin pe nge le. Sei den ta mo. Sei ta. Na min a hin pan ta, bro. Sei, na min. Ka min chu le Lulun ahin, ka umna Monelphai. Brother Pau Boi toh kahung kihet dan chu le, Sei ta, sei ta. DPT, Daniel Prayer Team ne. Okay. Cha khu kan kisukhom, ole cha kona kahung kihet u ahi. Ban la. Na khumin, bro. Ka khumin u chu Monelphai kati ta le kilom na. Nati ta na. Nge le kipa me. Ken sei ta pong katin na, tua an sei ho chu. Ija soh keu vin, chunga kipa thu isei uvin. Hiche la kan continue nom chu khat um in. Keini hi Daniel Prayer Team a sei banga chu, cha chu kahung khetna ahin. Ama jong tuni kakhet pan ham ahi vangin, kakimanchahna sung uva, aum dan, ahin dan, athusei dan, alunggel ho hi ken kei soh kei in na, ka umkhom jiuvin. Hichun ama hi miching tah, gollhang ahi ti chu kamu in na. Hichun alekha simna hihen lang, a service holna hihen lang, anatoh thamna hihen lang, Pathen thua kimanchahna hihen lang, ipi lampi hijongle, akimanchahna jousea Pathen in hin umpi hen lang, insung mi, khosung mi, chule nam sunga dinga gollhang mantam tah hung hihen ti chu kaga sei hinte na. Tua hi, tuni kimanchahna hung kaga sei tong bro. Oi, chiu hon, chiu hon. Tuni chun na. Jingkah lang chun Muolvaiphei Peniel, na lou ham. Peniel. Chua khun Daniel Prayer Team in second Saturday seh le fellowship ikinei in, chua chun kaja khom uvin. Chua kichei chei chun Grandpa office a kakisuto uve. Kipa me. Tua an sei chu hin na, Grandpa office a kache uva, tua hi. Sottah kahung kimanchah jou nung uva. In lam kile ding ahi tauvin na. Amaho jong, lang holoi te ho, dang ho jong um in. Chu kamalang uva. Pon tho thei thei jing uvin. Chang ho ho ga kham tong lai ki to sa da. Na to. Oi, chilang chu talou. Chilai, chilai, chilai. Chilai hi, chilai hi. Di talou, di talou. Lai. Gammang lai chi ru ta jang. Toi gamgil lai jot diu ta. Chilai hi. Mun gim nei ta tiu chu. Jot lo diu hi ti. Ngoi ni, masa jot cha. Hello guys. Lai wedding se an thu ta la. Thu kun cha ta. Tua hi. Loi ti ho kinungle diu ahitai na, in lang uva. Chua chu, amaho jong khatvei cha hung khalou hi jeh uva chu khosunga. Chua chu tuni hung toh kilhon a chu kei jong. Amaho ban hi banga pon tho tah a hung u le, kati a na kei jong. Ka khu to lang peh u, ka khu khel lang peh u ti taute. Keiho khu koma Matalam len. Chua chu ka thah ahi. Anopna jong ahi in, chule khat le khat kingailut vetsahna jong. Adang hom ga ga ini bu kitha bong ani. Kichi ana. Adang ho mi camera kom le mi jam ve ve, nervous hom na. Ta chu kikap man lou chu. Ani thi mu te na. Ma hi mai ngel dom pen hung hi dan e. Ke nervous si pen ke han kiti ana. Mi mo jo num na lai na. Mi mo ja chu thei val na. Hi mo ma ki khe kha lou ya chu na. He thim si khan jong. Ai ki mai ngel pi ta ta ha chu, camera mai a kichom le le ji ta bu chu. Vlog i bol le na. I ke kha pi lou, si kap le mi jam le le ji. Ka ti jing ka bol na ve lang ka chun hoi chu. Ta ha. Nang jo hin ka ma cham. Lang kai na ve lang kai jo chu ji lang kai. Nu me. Thingphung a ka lin thei te na. Tuition jong han dong ya, boring behseh na bro. Ka khu hi. Ka khu hi first time an hung hin na. Tuni na hung nau va hi. Lampi ho chu tu chom ahin na. Ka khu sung u mong mong hi nom na sa am na. Lungthim sela na sei ding ka dei na. Nom nom lou pa chu ga dong u te. Kichela na. Lamka pana hung le sungpi kijot pa. Ban le sungpi a kun na tau ka kichi ne ka kichi hin na. Na ho khu hi i lhun a hile weather kikhel jing e. Ne kha nang na vot nang vot jep in. Nom in. Hu jong hi thing jep de ham ti jong hi ka ginchat dan hi. Ban le. Anom e na. In jong lom lom a tam lou. Lom a lom behseh lou. Kichat na ding behseh ang lou na. Nom behseh. Nge le na. Meu si ni nge. Ti ri dan hi. Tui jong na. Tui jong um. Tui jong um. Thing ho jong na. Thing tui ta, thing hi ta ta. Aning na lai. Tu chana ding. Weather climate hoi tiang hoi sel. Na. Hoi sel le. Scenery hoi tiang la hoi sel. Na. Khosung khat ei vang ai meu si complete ti le dan jong. Na. Kulin ta ta hon a pha jou lou. Khosung neo khat ei vang a. Tui hi hen lang, thing hi hen lang, scenery mu le lha ho hi hen lang. Ahilou le. Avot le asat ho jong la bon a hoi chet na. Meu si hoi sel ti na e. Chu an sei he na, noi pan. Ahi e, chu chu hi. Bom e. Cheina pen a khat ka ga sei nom in. Noi pa hi nga hin na. Ni zan chu ka sei hen in camera mai ahilou vang in chun. Dam u le Pathen damna eipeh uva le ma hi. Tan ding, tan ding. Gampam a lekha sim a, lekha sim a pen a tong a chi di hin na. Khatvei hung kinungle phat le. Chulai kihou in a chu. Kihou koi na. Ma toh kei hi kong suhtoh na ta chu. Khatvei beh. Jo kham kham le nei kham kham a hi video kan sem man di. Mukbang na. Nge. Content video mukbang khat kan sem man di chu chu. Nge, dam le ngailutna jal a kan bol han di Pathen damna eipeh na le na. Ka chu mani dam jing han lang, tiang ni dam sel in nge. Na. Nge na. Chu hi. Hi, hi, ti tong o. Hi. Hi, ti o. No. No. Hi. Hi, ti tong o. Hi, ti o, hi. Hi. Hey. Hi, ti o, bro. Say hi, bro. Hi. Hi, hi. Please do subscribe, say no. Subscribe, subscribe, like and subscribe. Okay. Like and subscribe Mr. Pagoi's channel. Nopna bou chu na, bro. Nopna hi meu si. Meu si hi nopna kisei a, nopna kibol bou chu. Ne. Ya gari khat um hi la na. Yo, kichon la full in ta la. Si ka dopi deu chu. La chulai committee sa dang. Committee sa dang chu na la. Lai lam blend ta chu. Lai hana, lam blend. Lai pi kon sa bu tam lai. Ha? Ha? Na chi pai pai nom ham? Ka chi pai pai nom. Ka tai do deu na. Bye bye bol ta khat ve. Bye. Asan la bye bye bol ta khat ve be. Bye bye. Nice meeting you. Say bye bye, guys. Bye bye. Because this is the last video na. Okay. Helam ha nei pa. Gari nei pa la. Gari nei pa ka mu he gari. Che kan do pi de loi te ho chi na de. Tua hi chi diu hite u. Lai ga. Chi Lamlen ho community hall. Chila ho houin o. Chu houin. Chu hi. Hung tou vo, na tou lou le. Na tou lou le driver pa hung lou re. Na tou kim ta ka va. Chi diu ahitai, chi diu ahitai o. Bro. Bro. Lunghel tho. Lunghel um tho e. Mangpha na, bro. Mangpha. Damsel na. Damsel. Goodbye video khat ga share. Henge, hi kimu kit kahse uvin, ana damsel tauvin. Nge, damsel u na. Lin. Pan chi ha Lin. Lin, hi, boto. Hi. Ye, chi lo tai. Loi tia vai. Lai ka vai lai tai. Ipi na sei nom am? What do you want to say? Something. Something. Goodbye. Something about goodbye. Goodbye. Say goodbye, everyone. Bye, everyone. YouTube amo? Yeah. Ngang kyong thei lo mo. I was not ready for that. Kala no, bye. Driver pa chu thim a thim chu, sunglal he to. Ahivang a hat na hat chu. Ti de. Na ma lhun diu chu. Thanks for everything, bro. Tiang ka kipa chu nangho chunga hi na. Ajeh chu neh theina chu uva, neh khom uva na. Chu. Outing chi ding le kiti ding le kichi mo. Fellowship. Fellowship a kon outing kichi. Outing chi. Fellowship a kon outing kachi chu me kiwa. I don't know. One, four. Lamleng gari o. Mo hi piang khat man got dan o e. Ai mi chu mi li to thim na. Koi ham to, nang nam. Nang to. Ha? Hong khao na. Hong phong mong mong tao. Bye, bro. Bye. Okay. Hong khao le damsel uvin na.